Nací hace mucho tiempo, allá por el siglo III a.C., en las tierras de Castilla. Desciendo de los habitantes del Imperio Romano y de los griegos que colonizaron el Mediterráneo. Todavía pequeña y titubeante, aprendía con mucha rapidez, ávida e incorporaba nuevas herramientas a mi vocabulario. Tomé el yelmo de los germanos, la camisa del éusquera y la alforja de los árabes. Probé la mermelada de Portugal, la paella catalana y el rico chocolate y el azúcar de América. Viajé por todo el mundo, me dejé envolver por las pintorescas tradiciones de los pueblos y ciudades que iba visitando. Las abruptas montañas de Chile, las llanuras de Argentina, la selva amazónica, el río Orinoco de Venezuela, las hermosas playas caribeñas, todos estos parajes me acogieron en su seno y me convirtieron en un habitante más de cada una de sus comarcas. Incluso viajé con los emigrantes que arriesgan su vida para llegar a los Estados Unidos, y ahí me quedé entre ellos, en sus barrios y hogares. Después de muchos años, llegué a ser conocida en todo el planeta. Porque me queréis y me cuidáis, sigo con vosotros con el paso de los años. Soy culta, soy armoniosa, soy cercana, soy la lengua castellana.